Manipur Youth League Mayol na sinduna chahi ama chupna chathagadaba politics aikhoigi anauba lang ongi vote haina mingthonba campaign ama tha asigi taratarukta Manipur University gi auditorium da haudoklagani haina Mayol gi president Asem Prince na fongdorokli ngasi kono mamangda leba Mayol gi mayai loiseng da pangtokpa paugi mifam amada wafam asi fongdokladuna mahak na hai campaign asi Manipur University Students Union gi matenga loinana haudokkadabani masida mahairoi naha ahal CSO politics ka mari leinaba club amadi mara paibi loop singna mapung fana sharuk yabiu haujik Manipur gi fibam asi yamna aruba ama oire chahi ahum farak kadawraba Manipur gi irang asi haujik fawbo loishinba ngamdana leiriba asi laibak thibari lamdam asida thengnariba khudong chadaba sing asigi haurafamdi aikoina politics na thaiduna thamba amadi hangoina urubadagi thoklakpane wakhalon asi semdoknabagi pandamda chahi ama chupna campaign asi chathagadabane lamdam asida thengnariba issues sing asi kokhange hairabadi aikoina politics da yausanba khaknatana politics asi mamutana khangminabagi tangai fadabalei mikhalgi matamda lamdam asigi miyam asi lalon pot kumna urakpagi chatnabi ama lakliba asi muthatuna aran ahui yaudaba amade michang mikhai naidaba kanglon chumba mikhal pangthok handuna miyamgi asengba amade afaba mirep sing thagatpagi tangai fadablei higidamak assembly mikhal gi mangoinana Mayol na asigumba campaign asi chathanaba warep lobani haujik oirakliba lamdam asigi fibam asi yenglaga aikoina lokhatfam thokpa Jackson thorang sing lokhat haujabade lamdam asi chahi kharagi matungda mutkiba yabagi akiba leire haiba wakhalon asi khangminabaga loinana campaign asi mapung fanaba hotnabada pumnamakna mateng pangbiu haina Asem Prince na makhata na appeal tarukle aikoigi ngasi pangthoiba mikhal asti mikhal manba mikhal nataba mitrang amakhakni paisa corruption senja thumja minam sori haijinbi toksinbi loinana miyam masibu leiba yonba yaba pot amagi type ta lalon itik tawgi mong sathariba bot masi akoi semdok minadrabadi aikoigi tungi laibak lepa da akoi wana thokani maram aduna aikoigi miyamna ngasidi bot mikhal asibu kanglon chuma mikhal am ohanabi damakta miyam hupna afaba lengak loising thagat nabi damakta aikoina ngasi tawriba adugumba yamna mathong huktraba bot ki kanglona sai masi sumthokmina nabagi campaign adu aikoi changsan pumatamda miyam hupna saruk yabiu amadi puning thawatpiu loinana aikoi punna hariba lakliba tangthra chu da pangthokadariba adugumba hawdopagi thoram asida saruk yaminasi haiba wafam se mayol ge site thamjari